Dorh duqv wuom mingh maah. Ih hnoi yie mbuo mingh zuangx ndoih loh. Dorh zunv naaiv deix porng, yietc zungv. I zungv, buo zungv, bei zungv porng. Caux mv zungv nyiu. Naaiv, dorh zunv deix se mingh zuangx ndoih. Nziex ndau ndiav, nziex ndau ndiav lingh yiem ndau dongh naaiv nor biauv nziex ndaauv wuov. Yiem ndaauv se mingh zuangx ndoih daaih nyanc naaiv loh. Nor muoz. Naaiv ndoih nyim naaiv. Mangc gaax. O, naaiv ndoih nyim naaiv kuv ndaauv nzengc naaiv. Naaiv. Dangh se kuaai zuonx daaih se leiz i namx i namx se zuangx yietc norm ndoih naaiv, ndoih nyim naaiv. Naaiv ndoih nyim naaiv. Ndaauv nzengc aqv. Naaiv an gau ndau ga'ndiev kuv aengx nziex duaan naaiv. Daaih dorh dapc mv deix dapc ceix dorh cuotv ndau daaih. Naaiv se zanc zorqv duqv deix diqv dien. Naaiv mangc dangh. Hmuangx gorx. Ndau hoc. Naaiv dangh maah. Nor. Ih hnoi se mingh zuangx mv deix ndoih lorqc. Naaiv zorqv diuv diqv dien, ndoih nyim se mv maaih camv. Dangh se mbuo yietc norm norm kuotv daaih se zuangx, zorqv naaiv bieqc se zorqv aengx zorqv buonc an. A'hmuangx duih diqv dien mbiungc nor, daaih bun nie nduaan kuh zuangx, kuh zuangx. Mv deix se biouv, biouv-hliangv biangh mv deix. Biouv-hliangv biangh nzueic. Biouv biangh nor se maiv gaengh, naaiv heh mangc zouv ndau guatc mv deix naaiv, maiv gaengh gorngv zuqc. Nor ninh jangx maaih deix diqv dien, diqv dien naaiv baeqc baeqc nyei, baeqc nyei naaiv. Biouv biangh maiv gaengh gorngv zuqc nqoi oc. Se biouv-hliangv biangh nor nqoi nor ndiauv wuov. Mv deix biouv-hliangv se kuv. Ih hnoi se mingh zuangx mv deix ndoih hnangv. Ndoih nyim zungv maaih camv nyei. Chuẩn bị haaix nyungc dorh mingh aqv. Naaiv dorh zunv deix. Wuov a'cangv wuov, a'cangv wuov maaih. Mang 3 lorn naaiv, deix gorx 2 lorn naaiv. Dorh zunv deix. Làm haaix nyungc việc aqv? Mbuo mingh muoqv jangx kuotv se. Yiem bun hnyangx wuov gorx. Ndoih deix maah. Wuov hiuv duqv waac se jangx mbuo zaux haaix liuz nyei. Hiuv njiec ga'ndiev wuov liuz wuov, hiuv njiec ga'ndiev wuov liuz wuov, wuov liuz mingh se dongh maaih nqanx zuan, maiv gaengh porv wuov nqanx se cang deix deix nyei maah. Fu Mingh aac, Fu Mingh maiv mingh. Wuov mingh se ga'deix loh. Haih mingh nyei. Naaiv pang ndau naaiv. Dangh yie se mingh nqa'haav aqv. Biou dongh aac. Yie nanv aac, dongh aac. Bun ninh mbuo i dauh mingh nyei ndaangc. Dangh se zorqv buangv nor duqv bun mingh se. Dorh za'eix mingh. Ga'deix zoux zouv se mingh aqv fai aac. Yie oc, maiv gaengh zoux jangx yie nyei gong. Yie kaax, maiv nziang naaiv. Naaiv zinh nduaih naaiv. Naaiv zoux gau nduaih nziux duan nzengc naaiv. An za'gengh ga'ndiev caux ndiev zungv nziux duan nzengc. Ih hnoi se mingh zuangx mv deix se zuqc gapv deix. Yie ih hnoi zungv aav dangh zuqc aengx zuqc mingh yiem biauv zoux diqv dien zeiv, zoux diqv dien zeiv bun muoz-doic zoux cing-jaa, zoux jangx, zoux lamh jangx aqv. Zinh dangh zoux se zuov ninh mbuo daaih zorqv liouc se aengx mingh zuangx nduaih ih hnoi. Mienh maanh se haaix nyungc zuov zuqc zoux. Naaiv deix se la'hluqv naaiv wuov hnoi, wuov hnoi guv ziux douc aqv. Deix se la'hluqv. Nor cie. Ndau cie lauz ndau. Ninh se cuotv bieqc gapv duan loh. Meih zuqc lui zuqc houx daaih nzueic. Zoux gong aqv zuqc yienc deix. Se laaix mbuo. Mv deix se domh nduaih, domh nduaih nyim aqv. Nziaauc zuqc ganh deix, nduaih duan ndaangc bei. Ganh deix, dangh ndau deix se gatv. Naaiv ndaauv gorn hnangv haaix nyungc nor naaiv. Nor, ga'naaiv. Nda'miuh hnangv deix naaiv. An za'naaiv naaiv yie mingh zoux dangh gong daaih. Zoux dangh yie nyei gong. Naaiv ih hnoi se tiếp tục zoux naaiv. Ziangh zoux duqv mv deix mingh. Maaih mv deix naaiv, mv deix naaiv zoux gaengh jangx. Zingh dorng zoux dangh. Zoux jangx se mingh zoux baeqc nyungc gong. Duqv.